Szanowni Państwo, chciałem Państwu zarekomendować książkę pod tytułem Księga Raziela, mego autorstwa. Księga Raziela, wydanie drugie, wydane przez szacowne wydawnictwo Silesia Progress. Wydanie drugie, które jest dostępne na rynku, można kupić, gdyż wydania pierwszego już nie ma. O czym jest książka Księga Raziela? Księga Raziela obraca się w kilku warstwach. Głównym leitmotywem jest Karol Godula. To jest jakby ten pierwszy plan, wokół którego kręci się cała historia. Karol Godula, jak chcą niektórzy, ojciec założyciel współczesnej industrii górnośląskiej. Karol Godula, człowiek tytan, człowiek tajemnica, człowiek wielkiego formatu. Karol Godula, wokół którego narosło pełno czarnego PR-u. Ale w trakcie poznawania tej sylwetki okazało się, że to nie tylko ten czarny PR, ale również i biały. Zatem próbowałem pokazać Karola Goduli i z tej czarnej strony, i z tej białej, ale gdzieś tam ta tajemnica, ta alchemia, ta magia wokół postaci Karola Goduli, która cały czas krąży, spowodowała, że spojrzałem na losy Karola Goduli z perspektywy historycznej. Z perspektywy nie tylko przełomu XVIII i XIX wieku, i współcześnie oczywiście, ale z tej perspektywy średniowiecznej. Poszukiwanie świętego Grala, poszukiwanie pewnych wartości, walka o te wartości. I o tym jest też między innymi ta książka, czyli walka dobrego ze złem. Jak to w baśni, mam nadzieję, wiem, że dobro zwyciężyło, aczkolwiek koszty tego zwycięstwa były wielkie. Zatem Karol Godula, walka o wartości, ale też jest ta trzecia płaszczyzna. Trzecia płaszczyzna to jest płaszczyzna literacka. Książka ma kostium prozy postmodernistycznej, można powiedzieć, gdyż tam autor cytuje, zabawia się, nawiązuje do różnego rodzaju historii literackich. Historii literackich z dziedziny beletrystycznej, ale również do opracowań w literaturze fachowej. Cały ten miszmasz, który tam jest przedstawiony, z tego co wiem, bardzo się podoba czytelnikom, mi również. Była to przyjemna przygoda przy pisaniu i mam nadzieję, że będzie to przyjemna przygoda przy czytaniu dla tych, którzy jeszcze nie poznali tej książki. Zatem serdecznie zapraszam do księgarni, głównie teraz do księgarni internetowych.